Ekj well vondoag, daut es een Niejoa, ieeschte Sindach em Niejoa. Un ekj well ons vondoag halpen, daut wie onse Mission oppfreschen doonen. Ekj hab de Bootschoft, daut Thema, de Titel, waut ekj jejäft hab, es onse Mission oppfreschen. Wan wie en nieet Joa nengonen, väle moaken sikj reed nu dit, daut es een nieet Joa, nu woaren see aundasch läwen. See woaren veleicht de Dinja, waut see haben een bät schlaup loten woaren, wellen see wada oppfreschen. Un ekj jleew, wie aus eene Kjoakj, wie sent nu reed om onse Mission wada oppfreschen. Waut es onse Mission aus eene Kjoakj? To waut sent wie hia? Ekj jleew, de latste twee Joa, wie haben must, un ekj jleew, wie haben proowt ons Bastet to doonen, daut wie onse Mission nich velieren doonen. Oba aus eene Kjoakj, waut wie jedonen haben, es wie sent, waut wie haben proowt to doonen, es de Kjoakj en Rein to hoolen, soo daut dee nich vefaulen deit, daut een Dach kjenn wie wada fresch aunfangen. Un ekj well vondoag zemorjes ons halpen denkjen, ekj jleew, de Jeläajenheit es nu hia, toom fresch aunfangen. Wada oppfreschen to daut, waut Gott ons to jeroopt haft. Un daut es onse Mission. Wie haben onse Mission nich to Sied jesat, oba ekj jleew, wie haben fa eene jewesse Tiet onse Kjoakj proowt bloos en Rein to hoolen, soo daut wie kjennen de Pandemic derchmoaken. Soo, waut es onse Mission aus eene Kjoakj? En Enjelsch, onse Mission es, un jie woaren aule wäajen seenen, leading people to become fully devoted followers of Christ. En Dietsch, dan moak wie daut met korta, Menschen leiden toom Jesus Christus nofoljen. Daut es to waut wie hia sent. Daut es ons Ziel aus de Kjoakj. Daut es to waut Gott haft Deer Run Church en Leamington jesat. Un daut es to waut Gott ons hia aus eene Kjoakj haft. Soo, ekj well ons vondoag kjrieen, well wie wada dise Mission iernst nämen. Ekj well vondoag räden, waut meent daut, om dise Mission iernst nämen. Dit es, ekj jleew, sea wichtich, daut wie ons wada nich bloos kjikjen doonen, woo kjenn wie daut derch jiede Wäakj moaken, oba woo kjenn wie wieda wajch kjikjen, dreemen, waut Gott noch aules kaun doonen derch ons. Wäajen wan wie nich mea to de Tookunft kjikjen doonen, un wie bloos kjikjen, soo aus daut ieescht emol wia, dan woa wie nich met Hopninj läwen. Wie woaren nich dreemen. Wie woaren nich sträwen to daut, waut Gott fa ons haft. Un ekj jleew, väle von ons, wie sent veleicht noch, en Enjelsch saj wie pandemic thinking. Wie denkjen, daut soone, waut en Pandemic sent. Veleicht es daut nich mea, daut haft nuscht to doonen met Krankheit. Ekj jleew, väle von ons denkjen noch väl dolla aun waut de Rejierunk veboden haft un woo wie ons doaräwa oajren doonen, es woo wie wieda kjennen wausen en ons Gloowen. Väle von ons hoolen ons noch trigj von Menschen, un weinich von daut haft veleicht to doonen met de Virus, oba wie hoolen ons trigj, wäajen wie haben ons doa aunjewant. Un ekj jleew, daut es wichtich, daut wie sent väasechtich wäajen de Virus, oba, ooda väasechtich, oba wie doonen nich ons trigjhoolen von Menschen. Wie haben Kontakt met an, soo daut Jesus Christus kaun siene goode Norecht derch ons metdeelen met aundre. Ekj jleew, een Dinkj, waut ekj jeseenen hab, es en väle Christen, wäajen von de jewesse Tiet woat aufjemoakt, wie kjennen nich toopkomen aus de Kjoakj. Väl to väl von ons haben ons daut aunjewant, wie woaren bloos no de Kjoakj foaren, wan ons daut paussen deit. Wäajen wie sent, wie haben ons Läwen veleicht soo enjerecht, wie woaren daut bloos en Rein hoolen, soo goot aus wie kjennen. Oba ekj well vondoag ons roopen, ons aunkjrieen, well wie oppstonen. Well wie onsen Gloowen iernst nämen. Well wie ons Kjoakjenmission iernst nämen. Wäajen ekj jleew, daut Baste es noch toom komen. Daut Baste es nich hinja ons. Daut Baste es ver ons. Un besonda fa ons en de dietsche Aundacht. De Varschen, waut ekj vondoag fa ons well läsen, sent bekaunde Varschen. Oba dise Varschen sent de Unjagrunt fa onse Mission aus eene Kjoakj. Un daut es en Matäus 28, 16 bat 20. Un wie woaren dee Varschen toop läsen. Daut sajcht soo dit: De 11 Jinja jinjen dan no Galiläa, no däm Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Un aus see am sagen, kjneeden sikj ver am dol, eenje oba twiewelden. Un Jesus säd to an: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel uk opp de Ieed. Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieejinja un deept an en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. Un no dit läs wie wieda, fua Jesus no Himmel. Dit es de Oppgow, waut Gott de Kjoakj jejäft haft. Dit sent de Dinja, waut wie sellen doonen. Soo, ekj well bloos een poa Dinja, waut meent daut, daut wie ons Mission utläwen doonen aus eene Kjoakj? Ekj jleew, daut ieeschte Dinkj es, un wie daut sajcht nich gaunz soo kloa en dise Varsch, oba dit es, waut Jesus Christus siene Lia wia, wan hee opp de Ieed wia. Un daut es, Gott roopt ons aun, om Jesus Christus Nofolja to sennen. Wie sellen Jesus Christus aunnämen aus ons Heilaunt un dan am nofoljen aus ons Harn. Hee sajcht, de 11 Jinja jinjen no dän Galiläa, no dän Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Soo, wan Jesus an aunroopen deed, om wua han gonen, daut es wua see han jinjen. Un ekj well ons vondoag ermootjen, wan Jesus Christus ons wua han leiden deed, perseenlich, es daut eene Oabeit, es daut wua deenen, es daut wua Leew bewiesen aum Noba, wua emma Gott ons han leiden deed, well wie am nofoljen. Oba ekj jleew, wie sellen noch een Staup trigj gonen. Un daut es, daut wie ons secha sent, wua wie met Gott stonen doonen. Ekj jleew, daut es too väl aunjenomen, too väl toom bloos jleewen, daut et es, daut ekj wudd jleewen, daut jiede Persoon, waut dise Bootschoft hieren deit, hia en de Kjoakj ooda online, daut see aula Jesus aunjenomen han. Dit es de Aunfank von onse Mission. Wie motten ieescht Jesus Christus aunnämen, wie motten ieescht Jesus aunnämen aus ons Heilaunt. De Bibel lieet ons, daut wie sent en Sind jebuaren. Wie sent jetrant von Gott. Wie han eewjet Läwen nich. Wie sent Fientschoft, wie sent en Fientschoft met Gott wäajen onse Sind. Oba Gott muak een Wajch, un wie sent de Wienachtstiet groot derchjegonen. Jesus Christus kjeem, hee läwd een volkomnet Läwen, soo daut hee kunn sien Läwen jäwen aus een Opfa fa onse Sinden. Un de Bibel lieet ons, wan wie daut woaren em Gloowen aunnämen, de Jnod aunnämen, em Gloowen, nich waut wie jedonen han, oba bloos em Gloowen aun waut Gott jedonen haft fa ons, dan sent wie seelich. Oba väl too väl Menschen, dee proowen bloos Gott to tofrädstalen met woo see läwen. See denkjen to sikj selfst, wan ekj kaun bloos jenuach goode Dinja doonen, dan woat Gott mie mol veleicht aunnämen. Ekj hab eene Hopninj, daut woat mol goot jenuach sennen aum Enj. Oba Jesus Christus roopt ons aun, am notofoljen. Nich am notodoonen, oba notofoljen. Daut meent, daut wie siene Radunk aunnämen em Gloowen. Soo, ekj well jie, wäa daut noch nich jedonen han, vondoag, dän ieeschten Sindach von dit Joa, junt aunkjrieen. Näm Jesus aun. Daut jie daut weeten kjennen, wua jie en Eewichkjeit woaren sennen. Daut jie daut eewje Läwen han en Christus. Un dan, wan wie ons bekjieren doonen, wan wie wadajebuaren sent, daut es nich de Enj. Dan sett wie nich bloos rom. Dan jäw wie ons han, daut Jesus Christus ons leiden kaun un wie am nofoljen doonen. Johanes Kapitel 10, de 27. Varsch, sajcht et dit: Mien Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un see komen mie hinjaraun. Ekj jleew, väl too väl von ons sent soo aus de Schop, waut bloos em Hock bliewen doonen. Ekj hab bie mien Hus, hab ekj, wie han Heena, wie sent nu nich mea enne Staut, wie han nu een Heenastaul un wie han bät äwa 40 Heena. Un doa sent een poa Heena, waut ful sent. Wan ekj de Puat opmoaken doo, de Heena komen aula rutjerant un see wellen grosen äwa dän gaunzen Hoff. Un see komen mie emma hinjaraun, wäajen see han sikj doa aunjewant, ekj brinj emma Äten. See rannen mie hinjaraun, Oba doa sent emma een poa Heena, waut hinja bliewen doonen. Un jeit daut väl scheena, bloos em Staul bliewen. Ekj jleew, wie soo aus Christen sent foaken soo aus dee poa Heena. Wie bliewen bloos doa, wua wie aun dän Aunfank han jehaut. Wie bliewen bloos bie de Bekjierunk. Oba Jesus kjricht ons, daut wie von de Tun rutkomen doonen, daut wie en Frieheit läwen doonen, am nofoljen. Un aul daut, waut Gott ons jäwen deit, daut wie daut aunnämen un utläwen doonen. Ekj jleew, noch een Dinkj, waut wie aus Christen doonen foaken es, en Enjelsch saj wie, wie han de fire insurance. Waut mea fält ons? Ekj well vondoag bloos een bät een Väabilt molen fa ons. Een Biespel. Wan wie mol sajen, daut hia en de Staut Home Hardware von junt un säden, wie han jewält, daut wie wellen die daut Holt, waut du velangen deist von ons, aula frie jäwen. Waut emma wie hia em Stua han, doa woa wie junt brinjen, daut kjenn jie gaunz omsonst han. Woo väle von ons wudden ons freien met daut? Denkj aun aule dee Dinja, waut wie wudden kjennen aun ons Hus doonen. Oba ekj jleew, väle von ons, wie wudden nuscht met doonen. Wan wie wudden daut Holt doa seenen, daut es gaunz omsonst. Oba wie wudden nuscht met doonen, wäajen wie sent too ful, om de Oabeit doonen, waut daut fält, om ons Hus bätren. Un soo es et uk met Jesus Christus nofoljen. Jesus Christus haft ons aules frie jejäft. En siene Jnod bruck wie ons nuscht daut vedeenen. Daut es aula frie. Oba wie motten ons hanjäwen, daut uttoeewen, doa de Jnod, waut Gott ons jäwen deit. Ekj jleew, väl too väl von ons Christen sent too ful. Wie loten daut aul, de Jnod doa aula lijen. Un wie sent gaunz tofräd romsetten. Un ekj well vondoag ons wada ermootjen, wie wellen nich romsetten, wie wellen met Moot Jesus Christus nofoljen. Wie wellen aus de Kjoakj uträakjen met Jesus un de Welt Jesus wiesen. Dise Jnod, waut ekj een bät von räden deed, daut waut Gott ons omsonst jäwen deit. Dise Jnod es mea aus bloos daut Gott nich onse Sinden jäajen ons hoolen deit. Dise Jnod es ne Help, wan wie schwak sent. Dise Jnod es doa fa ons, wan wie twiewlen. Dise Jnod es doa fa ons, daut hee ons halpen deit deenen. Ekj finj daut sea interessaunt. To wäm rät Jesus hia? Daut sajcht hia, de Jinja kjeemen toop, oba daut lat de Varsch sajen, eena oba twiewlen. Un dee, waut doa wieren un twiewlen deeden, to dee rät Jesus uk. Un daut es Jesus siene Wajch toom sajen to ons vondoag. Wan jie uk twiewlen, wan jie uk noch nich volkomen sent, wan jie daut noch nich kjennen gaunz bejriepen, woo daut aules schaufen deit, folj mie noch no. Komm mie no. Wie brucken noch nich aula perfekt han. Jesus sien Roop es doa fa ons vondoag. Wan jie uk twiewlen, komm mie no. Väle von ons, veleicht de Twiewel es, sie ekj goot jenuach? Ut ons selfst sent wie nich goot jenuach, oba derch Christus sent wie goot jenuach. Dan sent doa veleicht aundre, waut jleewen, ekj kaun daut veleicht, ekj kaun daut nich spieren, miene Feelinj veleiden mie, ekj weet nich, auf ekj seelich sie. Un wan de Twiewel doa uk noch es, un wie uk noch nich Jewenst äwa dän Twiewel han, woa wie Jesus Christus en Fräd, en Hopninj nofoljen, wan wie dan uk en Twiewel sent. Wäajen Gott siene Wensch fa ons es, daut wie hoolen ons dolla aun waut Jesus sajcht von ons, aus aun waut wie feelen von ons. Gott haft een Plon fa die. Gott haft een Plon fa mie. Gott haft een Plon fa dise Kjoakj. Un wan daut dan uk noch mol diesta loten deit, un wan doa Twiewel es, woa wie ons trigjbrinjen no dise Varsch un ons wada halpen denkjen: Jesus rät no soone, waut twiewlen doonen. Un doch to soone sajcht hee: Wie sellen Jinja moaken von aule Velkja. Soo, Jesus rät hia un hee roopt an aun, see sellen am nofoljen. Soo wie motten ieescht Jesus Christus Nofolja sennen, ea wie aundre aunroopen doonen, daut see Jesus Christus Nofolja sent. Daut brinjt ons dan no de tweede Poat. Un daut es, wua Jesus sajcht: Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lieajinja. Soo, waut es een Lieajinja? Een Lieajinja es soona, waut een Jinja es von Jesus Christus. Es een Nofolja. Soo, waut Jesus hia sajen deit, es, wie sellen, wie wäa Nofolja sent, wie sellen Menschen sieekjen, waut noch nich Nofolja sent, un an to Nofolja moaken. Wie sellen no aule Velkja gonen. Ekj jleew, eent von de jratste Dinja, wua de Hindanissen, waut en de Kjoakjen en North America sent, es daut wie sent dolla beduat aun waut hia en dise Kjoakj, en dise Wäajen aungonen deit, aus waut wie beduat sent aun waut en de Welt aungonen deit. Ekj well ons vondoag zemorjes wada halpen denkjen, waut passieren deit met een Mensch, waut nich Jesus Christus aunnämen deit. Hab jie doa mol äwa jedocht? Haben jie daut mol loten em Hoat setten? De Noba, waut jie haben, waut nich Jesus Christus kjanen deit, wan dee wudd vondoag stoawen, wua wudd dee Eewichkjeit sennen? Veloaren fa aule Eewichkjeit. Un jetrant von Gott en de Hal. Ekj hop, jie haben eene Leew fa dän Noba. Ekj hop, jie haben eene Leew fa dän Brooda un de Sesta, waut noch nich Jesus Christus kjanen. Oba wan wie bloos beduat sent aun waut hia bennen aungonen deit, wie vejäten doavon. Wie vejäten daut, wan Menschen nich Jesus Christus aunnämen, see woaren fa aule Eewichkjeit jetrant sennen von Gott. Un wan du nich Jesus aunjenomen hast, du woascht fa aule Eewichkjeit jetrant sennen von Gott. Un noch mol enne Kjoakj moak wie ons drock, met waut fa eene Kjleewenj wie haben, met waut fa een Spell wie haben, woo een Prädja wie bäta jlikjen, woo wie wenschen, dee wudden veleicht een bät aundasch sennen, dee wudden een bät dolla aunjenomen sennen fa mie. Ekj wudd et soo dit un soo dit jlikjen. Un ekj jleew, väle von ons, wie kjikjen Kjoakjen krakjt soo aun aus Stuaren un Restaurants. Wie jlikjen daut een kjlien bät nich, aus et eene Kjoakj es. Dan sieekj wie boolt von eene aundre Kjoakj, waut daut krakjt soo haft, wie daut wellen. Daut saul nich soo sennen. Wäajen wan wie dolla beduat sent aun waut en de Welt aungonen deit, nich daut wie de Welt wellen sennen, oba wie wellen daut Evangelium en de Welt nenbrinjen, daut mea un mea Menschen kjennen Jesus Christus nofoljen. Ekj jleew, dit meent, daut wie nich dolla bloos beduat sent aun waut wie wellen en dise Kjoakj. Oba woo kjenn wie onse Kjoakj enrechten, daut wie kjennen Licht sennen? Wie wellen nich onse Kjoakj soo enrechten, daut et soo de Welt loten deit. Oba wie wellen onse Kjoakj soo enstalen, daut de Welt kaun Jesus en ons seenen. Daut wie een Licht sent. Daut wan see hia aunkomen doonen, see seenen nich Deer Run Church, oba see seenen Jesus. Wie nämen aules daut ut dän Stich, waut een Mensch trigjhoolen wudd von Jesus Christus kloa seenen. Dit meent, daut wie kjikjen, wie haben een outward focus. Un dit meent uk, daut hee sajcht hia, no de Velkja von de Welt. Un ekj weet, fa ons es daut veleicht een kjlien bät butajeweenlich, wäajen wie eene Sproak räden doonen, waut weinich en de Welt räden doonen. Doa sent mau eene Million Menschen, waut Plautdietsch vestonen un noch weinja, waut daut räden. Oba väle von junt kjanen, jie kjanen goot Enjelsch. Väle von junt kjanen goot Spaunisch. Denkj jie aun dee, waut noch nich Jesus Christus kjanen, waut nich Mennoniten sent. Wäajen wan wie bloos emma hinjaraun sent, Mennoniten, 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 daut es wichtich. Oba Gott well haben, daut aule Velkja sellen Jesus Christus nofoljen. Un dit meent uk, daut wie aundre, waut nich Mennoniten sent, aunseenen doonen, soo aus Gott an aunseenen doonen. Wie hieren opp met denkjen, daut Mennoniten de baste Menschen sent. Wie sent jlikj met aundre. Jo, ekj jleew, dee sent, ekj schäm mie nich toom Mennonit sennen. Ekj sie sea brow, daut ekj Mennonit sie. Oba daut saul mie niemols trigjhoolen von mien Noba, wäa nich Mennonit es, ooda dee, waut met mie toop schaufen deit, waut nich Mennonit es, ons trigjhoolen doonen, daut wie ons aufjäwen met an un daut wie Jesus metdeelen doonen. Soo, woo sell wie Jinja moaken? Hee fangt hia aun, wie sellen Menschen deepen en dän Nomen von dän Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Soo, waut meent Jesus met dit? Wudd et nich sennen bäta jewast, daut Jesus haud jesajcht, wie sellen Menschen daut Evangelium sajen, daut see kjennen sikj bekjieren? Hee sajcht nich hia, saj Menschen, daut dee kjennen sikj bekjieren. Hee sajcht, deep an. Un soo waut hee hia lieren deit, es, daut wie sellen Menschen daut Evangelium brinjen, daut see Jesus Christus aunnämen doonen, un daut see äa Läwen jäwen doonen, om Jesus Christus notofoljen. Wie sellen nich daut Evangelium en soone Wajch rutbrinjen, daut et jlikjjeltich es. To dise Tiet, soone waut leet sikj deepen, säd to de Welt, bewiest de Welt, daut see jäwen äa gaunzet Läwen om Jesus Christus notofoljen. Wäajen dee, wäa sikj leeten deepen, dee wisten, äa Läwen kunn irjent eene Tiet een Enj haben. Soo, dit wieren Menschen, waut sikj bekjieren deeden, un see neemen dän Gloowen iernst. Un uk en daut Niee Tastament seenen wie, daut dee, wäa sikj bekjieren deeden, leeten sikj deepen. Daut wia nich, daut doa mearere Joaren wieren tweschen de Bekjierunk un de Taufe, oba wäa sikj hanjeef to Jesus, leet sikj deepen. Soo, met dit sajcht Jesus twee Dinja. Wie sellen uträakjnen, daut Menschen sikj fresch bekjieren doonen. Un wie sellen uk Menschen halpen seenen, daut Jesus Christus nofoljen es een Dinkj, waut iernst es. Soo, een Droom, waut ekj hab fa dise Aundacht, dise dietsche Aundacht. Ekj well seenen, daut wie aus eene Kjoakj kjennen uträakjen to dise Community, soo daut wie aus eene dietsche Aundacht kjennen seenen, daut Gott ons brucken deit, daut aundre kjennen sikj bekjieren un daut aundre kjennen sikj loten deepen. Daut es een Droom, waut ekj hab. Un Gott haft ons aus eene Kjoakj jebrukt äwa de latste 10, 50 Joa, derch de dietsche Aundacht, daut mearere haben fa daut ieeschte Mol Jesus Christus aunjenomen. Mien Droom es, dietsche Aundacht vondoag, daut mea Menschen woaren Jesus Christus lieren kjanen fa daut ieeschte Mol derch waut Deer Run Church deit. Nich wiels wie irjentwaut besondasch sent, oba daut wie loten ons brucken von Jesus, daut väle Menschen en Leamington un en de gaunze Welt woaren fa daut ieeschte Mol Jesus Christus aunnämen. Daut es nich een Dinkj, waut ekj doo. Daut es een Dinkj, waut wie aus eene Kjoakj doonen. Jieda eena von ons haft een Poat en daut. Jieda eena von ons kaun Poat sennen von dit. Soo, ekj well vondoag junt kjrieen, daut jie nich bloos en de Sett setten. Daut jie eene Städ sieekjen, wua jie uk Poat kjennen sennen, toom uträakjnen, soone waut Jesus Christus noch nich kjanen, daut jie kjennen Licht sennen, daut mea un mea Menschen kjennen fa daut ieeschte Mol Jesus Christus aunnämen. Een Dinkj, waut sea Mood en Kjoakjen dan es, es daut Kjoakjen, dee wausen foaken, Kjoakjen nämen too, Kjoakjen woaren jrata un jrata, mea un mea Menschen komen von Kjoakjen, oba wan wie seenen, von wua see komen, mieeschte von dee komen bloos von aundre Kjoakjen. Ekj well han, daut wie aus eene Kjoakj denkjen nich bloos aun soone, waut aul en Kjoakjen sent, kjrieen, daut see hia to Kjoakj komen. Ekj well han, wie aus eene Kjoakj sellen soone kjrieen, waut nich jemols to Kjoakj foaren doonen. Waut kjeen Wuat to Kjoakj foaren. Soone, waut veleicht en de Kjoakj oppwausen deeden, oba Jesus Christus nich kjanen un Jesus Christus nich aunjenomen han. Soone Menschen sell wie een Hoat fa han. Wäajen wan see nich Jesus Christus aunnämen doonen, dan sent see veloaren. Un Gott sien Hoat brakjt fa dee. Un ons Hoat saul uk. Soo, waut sent een poa Wäaj, woo wie kjennen uträakjen no soone, waut Jesus noch nich kjanen? Ekj jleew, wie kjanen aula soone, waut noch nich Jesus Christus Nofolja sent. Wie kjanen soone, waut veleicht aun Gott jleewen, oba nich Jesus aunjenomen haben. Daut brinjt foaken mea Angst to ons, von Jesus to räden aus von irjentwaut aundret. Oba wan es daut latste Mol jie haben wäm to Toakj jekjräajen? Un waut ekj well hia daut sea utdrekjen, daut wie doonen nich Menschen no Dearborn Kjoakj, daut wie waut Besondret sent, oba wie wellen Menschen enloden, daut see kjennen von Jesus hieren. Wan es daut latste Mol jie haben wäm to Kjoakj jekjräajen, waut nich no Kjoakj foat? Soo, wan doa soone Persoonen sent en jun Läwen, waut nich no Kjoakj foaren, waut Jesus nich kjanen, waut kjenn jie doonen, om an to kjrieen? Wan es daut latste Mol jie haben jun Gloowen metjedeelt met soone, waut jie met schaufen doonen? Wan es daut latste Mol jie haben waut Goodet jedonen fa jun Noba? De Leew, waut Jesus ons jewäsen haft, to an to wiesen. Un wan es daut latste Mol jie haben eene Bootschoft aun Facebook ooda WhatsApp metjedeelt, daut soone, waut aunjewäajes wudden nich hieren, fa daut ieeschte Mol wudden hieren? Wie sellen kjikjen, woo kjenn wie Jesus metdeelen met de Welt. Un ekj jleew, wie sellen aul eenen Wajch finjen, woo wie kjennen en dise Kjoakj metdeenen. Wie denkjen foaken, metdeenen, dan mott eena een Prädja sennen, ooda soona, waut sinjen kaun. Oba doa sent aundre Wäaj, woo wie deenen kjennen. Un väle von junt sent Ushers, väle von junt doonen methalpen en de Sindachschool. Väle von junt, dee doonen Äten wajch brinjen, meen ekj. Väle von junt doonen methalpen aun aundre Wäaj en de Kjoakj. Well wie nich opphieren met daut. Oba wie wellen uk seenen, wäa noch nich Jesus aunjenomen haft, kjenn wie en krakjt soon Wajch deenen. Dan daut tweede Poat, waut wie sellen doonen. Wie sellen Menschen kjrieen, om eene deepere Jemeenschoft haben met Jesus. Soo aus ekj aul säd, deed, de Bekjierunk es nich de Enj, dee es mau bloos de Aunfank. Un wie aus eene Kjoakj sellen soone, waut Jesus Christus aunjenomen haben, halpen deepa un deepa wausen en äa Gloowen. Soo, ekj jleew, de Froag fangt aun met ons. Well wie, woa wie perseenlich deepa wausen en ons Gloowen? Woo doo wie wausen? Jesus sajcht hia en de 20. Varsch, hee sajcht: "Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab." Daut es werkjlich nich sea complicated. Daut es werkjlich nur simpel. Woo waus wie en ons Gloowen? Wie lieren om daut doonen, waut Gott ons jejäft haft toom doonen. Un waut es daut, waut wie sellen doonen? Wie sellen von Hoat endren, daut wie dolla aus Jesus sent. Soo, daut fangt aun dan met de Bibel. Woo goot kjenn wie de Bibel? Ekj jleew, väl von ons, wie kjanen von de Bibel, oba wie haben nich Tiet jenomen, om to seenen, waut sajcht de Bibel to ons. Un de Bibel, dee bewiest ons, wäa Jesus es. Dee bewiest ons, woo wie kjennen wadajebuaren woaren. Un de Bibel lieet ons, woo wie kjennen en Jnod wausen en dän Gloowen, daut wie dolla un dolla Jesus Christus lieren kjanen. Soo, wan wie to Kjoakj komen, wan wie Bootschoften hieren, ekj jleew, daut es wichtich, daut wie ons Hoat enstalen doonen, daut wie emma reed sent, toom hieren von Gott, waut hee fa ons haft. Soo, woo väl von junt, wan jie to Kjoakj komen doonen, jie moaken jun Hoat reed, un jie sajen to Gott: "Gott, ekj sie vondoag reed toom hieren, waut du hast fa mie." Un ekj weet, miene Bootschoften sent nich emma sea deep un sea goot. Un dee woaren nich emma aunnäment sennen fa jiede Persoon. Oba miene Hopninj es, aus een Prädja, daut jie nich horchen doonen no miene Wieed, waut miene Weisheit es, oba daut jie loten Gott sien Wuat, waut ekj proow uttolajen fa ons. Jie woaren fa Gott siene Stemm horchen, nich miene. Daut jiede Bootschoft es eene Jeläajenheit toom von Gott hieren. Un soo uk de Wäakj, wan jie von aundre Kjoakjen, un jie sent väasechtich, daut daut biblisch es, oba jie moaken jun Hoat, un wan emma jie Bibel läsen doonen un Bootschoften hieren doonen, daut jie jun Hoat opmoaken doonen un to Gott sajen: "Ekj weet nich aules, lia mie waut Nieet." 'Cause ekj jleew, jiedet Mol, wan wie to Kjoakj komen doonen, daut es waut fa ons. Un daut es wuarom wie aus eene Famielje, Wie fangen ons Sindach tiedich aun. Ekj sie hia jeweenlich Klock 8. Un wie veloten hia Klock 1. Wäajen ekj well uk to Kjoakj foaren. Ekj well uk mien Hoat opmoaken toom hieren, waut haft Gott fa mie? Ekj sie nich hia bloos aus een Oabeida, ekj well hieren, waut Gott haft fa mie. Un wan wie wudden aule ons Hoat opmoaken, ekj jleew, Gott wudd ons leiden, daut wie dolla un dolla am likjen doonen. Dan sajcht daut Jesus Christus schluten met dit. Hee sajcht: "Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt." De Tookunft sitt foaken diesta wäajen de, waut wie derchjegonen sent, es diesta. Oba de Tookunft brukt nich diesta sennen. Dee woat nich diesta sennen. Wäajen wie kjennen ons doa veloten. Hee sajcht hia: "Velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt bat aum Enj von de Welt." Jie denkjen daut veleicht mol, ekj weet nich, woo jie daut hauden, oba väle Hiesa wieren soo enjerecht, daut een Koma, daut wia de Koltstow, doa wia daut, waut aula aunjekaunt wia, daut wia eene diestae, kolde Städ. Un Kjinja worden foaken jesajcht: "Go hol mie mol Sopsel, go hol mie mol Sauce, ooda go hol mie Fleesch." Un dan musten wie aus Kjinja en Kjalla nengonen, wua daut diesta wia. Un musten ons trajchtfinjen met aules, un wie spoden ons soo sea aus wie kunnen, wäajen wie enjsten ons von de Diestanis. Oba wan onse Elren wudden met ons metgonen en de Diestanis, wie wudden ons nich enjsten. Wäajen wie veleeten ons aun dän Voda ooda de Mutta, un dee kjanen daut selfst. Un soo es et uk, un wan wie en de Tookunft nengonen, wan wie proowen dise Mission uttoläwen, wan daut noch mol diesta loten deit, woa wie daut nich vejäten, wie doonen daut nich aun onse ieejne Krauft. Wie doonen daut en Jesus siene Krauft. En dise Bootschoft, de Evangelium-Bootschoft, waut ons aunjejäft es toom metdeelen, es nich eene Bootschoft von Jesus Christus. Ooda daut es nich von Dearborn Church, daut es von Jesus Christus. Wie räden nich, wie doonen nich Menschen enloden to Dearborn Church, daut wie irjentwaut butajeweenlich sent. Wie wellen Menschen wiesen no Jesus. Un wan daut schwoa loten deit, un wan wie en Twiewel sent, woo wie daut woaren doonen, woa wie uträakjen no de Haunt, waut ons leiden deit, to de Heilaunt, waut met ons gonen deit, Jesus Christus. Un woa wie en de Krauft gonen, waut hee ons jäwen deit. En Reema Kapitel 8, 1 derch de Varsch 6 es dit: Waut sell wie hiatoo sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Wäa kaun jäajen dise, de Evangelium stonen, waut wie wellen väahoolen? Kjoakj, wan wie woaren fa irjentwaut aundret stonen, buta de Evangelium, waut von Jesus Christus es, dan sent wie nich mea en de Krauft, waut Jesus ons jäwen deit. Oba wan wie woaren aun Ziel bliewen, wan wie woaren aun Mission bliewen, dan Menschen Jesus Christus halpen, ooda Menschen halpen Jesus Christus bäta lieren kjanen, dan woat Jesus emma met ons sennen. Hee woat ons niemols veloten. Un wäa kaun jäajen daut stonen? Ekj well vondoag schluten met Reema Kapitel 10, 12 bat 15 läsen. Daut sajcht es dit: Doa es kjeen Unjascheet tweschen Juden un Griechen, wiels deselwje Har es Har äwa aule. Rikj jenuach, aule daut to jäwen, no waut see bäden. Wiels wäa emma dän Harn en sienen Nomen aunroopt, woat seelich woaren. Oba woo sellen see dän aunroopen, aun däm see nich jejleeft haben? Ooda woo sellen see aun dän jleewen, von däm see nich jehieet haben? Un woo sellen see hieren, wan doa kjeen Prädja es? Un woo sellen see prädjen, wan see nich jeschekjt woaren? Soo aus jeschräwen steit: Woo wundascheen es daut, wan dee komen, dee ons dän Fräd prädjen, dee ons daut Goode to sajen haben. Lot ons schluten met een Jebäd. Jesus Christus, wie komen vondoag ver die un wie sent dankboa fa dise Varschen, waut wie vondoag jeläst haben. Jesus Christus, du hast ons rutjeschekjt. toom Lieejinja moaken. Du hast ons rutjeschekjt, daut wie een Bewies sent von de Gottes Krauft. Un Jesus, vondoag, von doa sent soone, waut nich Jesus aunjenomen haben un de Radunk nich beläft haben. Ekj bäd, Gott, daut du woascht dän Hoat trakjen, daut dee woaren daut vondoag dän Dach doonen. Gott, ekj bäd, wie jäwen ons aus eene Kjoakj vondoag han. Wie bäden aula toop. Jesus, ons, een Velangen aus eene Kjoakj es, Dearborn Church, de dietsche Aundacht es, wie wellen uträkjen, daut Menschen, wäa noch nich Jesus kjanen doonen, woaren Jesus Christus aunnämen un am nofoljen. Un wie aus eene Kjoakj, ons es de Oppgow uk jejäft, daut wie Menschen lieren, woo see Jesus Christus nofoljen sellen. Gott, ekj bäd, daut du woascht ons deemootich moaken, daut wie woaren nich stolt sennen, oba wie woaren seenen, woo du ons jesäajent hast derch diene Scheenheit. Un daut de Krauft, waut en de Wadajeburt bewäsen es to ons, un von Jesus Christus sien Wadaoppstonen vom Doot, daut dise Krauft woat en ons schaufen, daut wie kjennen een groota, groota Unjascheet moaken fa dien Rikj. Un daut mea Menschen woaren Jesus Christus bäta nofoljen. Wie bäden dit en Jesus sien Nomen. Amen.